Kardom normaly nilipini kanangji polamang ke kadam tangapor alog host pharmacy dan arong hai thialong alang li inut karbipi phan kesolang bom hot mate silain bi bom hot alang li kesolang rem phan kabor I posipu asi patumi abang ke alang li phan chingwa chingsai allo asi harokar general committee president mate mai phu budho terang aki haisi kapasi ni lo alang li kaniji alam se non li ningji po asi nartem tame arjunoi nani li por hipo alang li kitok alam se ni li ningji po pini denarong karbilo charlie asong asai hem along karbi hampang asong doan dan arong town committee lapen dan arong benguli samas asong celang pet pen dan arong alog hos inut pharmacy kulat kidu abang phu litum asuang jiraphan kacelang rem jipu kabor ia puthak pini sodak pen insai pon iklo labang so chingwai chingsai at pen pupu kecok ci alam arjudet pen kecok ci abang phu aphan sodak alam thedeng ponsi cerai pon iklo cerai alam the nombor isi kisung ki pho abang phia phan kisu ko chalang ji phan tangka lak thom mate 3 lakh adai alok hos abang tunang po nombor hini alok hos aphan den arong town committee awar amatsi chakpon ik long lilo pusi cerai pon iklo pasi alabang so ko chengwai alam thebang nilhin betami ningarong piglo lason kachoklem pensi chengwai chingsai phidangji kachengwai bang pader chat pulote kachoklem mi tumtami angko choklem hai bompo lapen police phan tami case pedam det po jail bank thot po chekloyan pho yan throk penati lophrot po angko insam thuri lipo pharmacy tumtami karbiek khai pharmacy no bang khai pharmacy no sekelang tamilang pa minangji lapen odlang no meglang no bang kachoklem pa wedanangji nona si den arong benguli alog gho saphan tami pharmacy lo alang ni kulata mengpulo aselang li tami kedam tang apor anki ason kamno mate meglang no kachoklem arlong ela stami arlor lopen kachoklem done weni lasi patumi kachingwai bangke den arong karbilo charlie asong asai hemalong si patumi chingwai ponlo lasi labang so kachingwai pon along ke alog gho tami ili karbi pi phan mate tum asuang jir phan kacholang rem ji phan pukabor ilo laselang li tami kiso chilang dam sigida mapot laselang li bang lak thom mate 3 lakh atangka bangki kiso chilang dam ve ka phan si dai bang tunang kok po lapen tami den arong town committee hawar anmang ki adang li phan chak pon pilu pusi budho tera ka hai pening ji pon lo lasi lason kechok che phan insai phit lo puti kachoklem hai bang kom ripo mate jum hek po lasi anso se non ke bang itum antami lason kamnu mate meglang no odlang no bang kachoklem kedai phansi nilhin pentami kachun ning ripon la athema sorlo sotum tami kisu kuduji apen sopin sotum tami kisu bang kuduji inwet bhaini wet tami sorlo tum tami kisu ko chilang dam bang do ta haiji lasi lason inwet bhaini wet pu matha thira pharmacy tum tami bang khai tami karbitum tami lason meglang no odlang no bang cuma tha theda nang po lapen choklem ko danang po kali pulote solo sotum tami kaki mata kedu dam tami phire mimiji lapen se chalang dam tami aning bang biri son doji lasi kanghon ka jinso pen lason odlang no meglang no bang choklem ke danang po lasi pini abang ki nili alo khos alam si nili kaning ji lo lapen adai tami ta se chalang dam ve ka phan lak thom matang ka bang tunang kok lo lapen den arong town committee hawar angkang anki alang li ulata mi bilong lila lapen laphan chak ta chak chulu pusi budho tra ka hai pen ningji pon lo nili kaningji ji lam ta du ilo athemala alog gho saphan chengwa chingsai alo polam si nili than paklar pon chola lasi
มัวนี่ก็เปรกกับวิดีโอลงแรงกดทานปนทุนนะปีนี้ก็ปันสิ่งต้นกอกปะการดอม